Kuressaare linnateater koostöös Vatteatriga on tänavuseks suvelavastuseks valinud Kaspar Jansise raamatu Seiklus salamandri põhjal loodud lavastuse Morten lollide laeval. Tegijate arvates sobib näitemäng vaadata kogu perele ja esietendus Kuressaare sadamaidas just praegu ka käib. Isale, meid ei tohi enne süüa, mis isa tuleb, aga söö üks hästi kiiresti ära, äkki ta ei pane tähele. Morten ootab nii väga oma isa merelt tagasi ja otsustab isa oodates hakata ise kapteniks ning valib oma laevale meeskonna. Et aga mässuks on laevadel ennegi läinud ja nii juhtub ka kapten Morten Viksi laeval. Minul endale see tükk meeldib. Aga mina olen täiskasvanud inimene, ma eeldan, et teistele täiskasvanutele võiks ka meeldida. Ja täna me nägime, et lastele meeldib hästi. Vaatamata lavalisel tempole ja ettearvamatule tegevusele on etenduses multimeedia tsirkuse mustkunsti ja tekstiosaga loodud tempokas lõbus ja tehniliselt huvitav etendus. Tsirkuse näitlejad on meil Roosise Soomest, sellist teatrit on tehtud maailmas küll. Aga ta ei ole nagu tavapärane, et ütleme, et võib-olla igal hooajal nagu Eesti publik sellist teatrit näha vasta ei saa. Kes on minu moosipallidana sõnud? Välisnäitlejatega tükki minnakse ka välismaale mängima. Kui etendused Kuressaares nädala lõpus lõppevad, liigubki näiteseltskond Jahil Rundjärn kaugematele maadele. Esimesena Hiiumaale, siis Ahvenamaale, sealt Turusse ja lõpuks Tallinna. Ja küllap antakse kapten Morten Viksile sellise pika reisikäigus võimalus ka päris laeva juhtida.